Mga kachoy, adi na amon usa nga team. May hiranat man kuno, nasiring hira. May hiranat an duwa namon. Duwa. Kakadi na ni namon an usa. Ano? Kadi na, didi. Kadi na ni namon ni didi. Ay, ira balay. Kumustahon la namon. Kay uso didi, hiranat amon na Samar. Hiranat man. Yes, goodbye. Gulpit kan didi amon. Maupay. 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 Oy. Uy, ano na, naigda ka man. Ay, nangada. Kabutangan. Pwede kami sumaka? Di, pwede kami sumaka? Pwede kami sumaka? Swag ko mo, swag. Pwede kami sumaka? Tsinelas. Masaka kami, masaka. Kita na ang panano ka na. Na. Sasakbon naman, sasakbon. Sakbon na kami, sakbon. Ay na. Ano, kumusta na ikaw dida? Ba, ah. Kumusta? Team kuan dida, buhay. May ginabat ka pa. Ano man it im kuan na la? May malipong man it im ulo. Daw, gidaw, gidaw. Password nga ni ito. Hindi ka nagkuha kay hindi mauran na. Nauran nga didi amon, mga kachoy. Amo ini nauran, tapos diretso dayon nasirak. Adi namon sa nga team, oh, kay kuman ka ng bulong, uminom ka na. Ha? Ah, mainom pala. Palit dito biskwit, palit eh. Ya, para tumumar iyang bulong. Ya, palit ya, ikaw, ikaw, ikaw. Kuan, ini nga biskwit nga. Bahala kamo kun ano nga biskwit. Basta, oh, red biskwit. Palitin nga to. Para makatumar na iya. Ya, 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 ano biskwit? Atagan, aw, ito ang kamigil. Hatag. Na. Kaon kay para ka dayon maka Ako ng sukli. Kuan, para ka dayon kumusog. Tumari. Ba ito? Nangamusta la kami ngan niya imo kay pira ka na ka adlaw nga may-ada kuan. Hiranat. Hiranat. Daw. Na kami. Tapos pira ka na ka kuan na waray api-api. Iya na la kami nga hiranat ka. Ay, bungaw. Bisita ka namon. Bisita namon na mga kachoy kay Ka na pod. Hala ka. Ang bungaw. Kay, oh, pagkuan ko, ha, kaon tas tumari ni kaon bulong. Kadi ani kami. Kami, mga kachoy. Adi namon an sa amon nga team. Nakatawa mo ito. Ako na. Why, balay. Bye-bye. Ay, na, namon na sa dida nga team. Kumusta na? Ay na ito. Ah, may sakit. Ah, daw. Hala. Amo na sa natin mo, mga kachoy. Paray na. Kuan na kay, o sa didi amon, mga kachoy, kuan. Sali duwa na hira nga team an may hiranat. Duwa na. Namon team duwa na, duwa na may hiranat. Ayan kami didi kay, ayan, nagbabantay iya lola. Ayan kami kay, amo kami pirmi na busy kay amon iba. May-ada mga kuan. Trabaho. May trabaho liwat. Ang kani ko, ang kani ani namon nira. An may mga kuan. Bisita anay. Bisita anay kami, kakamusta la namon nga kabutang nira. Aring itsura. Gaaro. Salit kita, pag-irot pa kita nga waray pa kita ginaabat. Adi kami tira balay. Ah, nakainom na nga iya bulong. Oo, tapos na. Maupay. Okay. Ano man ito, eh? Ano? Tulo ka beses. Tumar, para kuan, yana, bai flu, baga diri na kuan, diri na kuan, palit, mga kachoy. It palit, makuan. Paso-paso. Ah, mula. Paso-paso palit. Mga paso-paso palit. Bai flu yana, gipatumar ni Malin. Ah, bai flu na. Oo. Ano sa ingkatuan ni namon ni kuan ni Miguel? Gingatulot namon kay Kakadto ni Miguel liwat. Oo, gingadto namon kanina. Oo, ginula namon niya. Oo, bagay nakatumar na. Tapos na ito. Oo. Tulo ka beses, tulo nga pagpatumar. Ah. Papagkape ko man anay tiyas. Kadi na kami. Pagpaupay la, ato na mo sa nga ko, makadto ko nga makaturog, kay iya man it umangkon. Ah, magpatod man la nga itira, magpatod. Oy, Boy Edwin. Adto. Salamat, mga kadi kami. Oh, sige, Tita Amelia. Salamat. Oo. Salamat. Kuan la namon nganhi, bisita la. Sige. Oo. Kadi kami kay may-ada pa tira mangnuon liwat kami.